¿Qué rollo, plebe? Pues aquí está, mira. Bien concha. Me dijo, aquí mi comadre, mi esposa, señora dama. Mi amor, me voy a llevar los chetos y se para el negocio y allá los licúo. Pero pensé que era de esos de los, ¿cómo se llaman? Como nutribules. Sí, de esos que lo pone y nada, que me va saliendo con este, mira, para hacer ejercicio. Ya me cansé. ¿Era? No, hombre. Hombre, mi hija. ¿Viste? ¿Son los encargos qué? Puro Temu. Lo que pidió por Temu, lo que le llegó. Pidió una licuadora y le trajeron una de juguete para andar. Ejercicio, para no estar Dios. Hombre, ándale, ahí te guacho. Hasta eso que 2, 3, sí quedan enteritos. quedan ustedes. Necesita pegarle. Sí, se atoró. Paré motosierra. Mira. No, hombre. Sigue pidiendo por Temu, mija. Lo barato. Cansamos. Chale, mi compadre Temu. Pobrecita mi dama. Está haciendo Ejercicio. brazos. Ya, mira. Cansadita. Puro músculo. Sudada. Buena para hacer músculo. Ya mucho brazo. Aquí estamos, pleba. Aquí, mire, en el changarro. Ya se lo saben. Jálense por su elotito. Aquí, mire. Los mamaleones. Y lo voy a Está. Ay, con la chingada, que bravo está el chile. Pégale una, no te va a chingar. El enchufe. El eléctrico. Ah, cabrón. El otro día también encargamos. ¿Qué encargamos por Temu? Un chingo de cosas. Encargué una llanta para la camioneta y me llegó una llanta de triciclo. No, hombre. Ah, pero te salen en 10 pesos las cosas. Te sale bien barato todo. Ese le costó 1 centavo. No, hombre, me emocioné cuando me dijo, mi amor, me voy a llevar esta caja, me dice, para moler ahí los chetos. Los chetos se usan para los elotes, para los elotes especiales. Que llevan sal, limón, salsa, mayonesa y se le pone una capa de chetos Flaming Hot. No, hombre, es que me va saliendo con una motosierra dándole vuelta con la mano. No te imaginas. Ahí estamos, pleba. Ahí nos checamos. Ahorita le estoy grabando el video para subírselo.